Juulliaraq aqaguinnaqaaq, qularnanngitsumik amerlasuut maannakkorpiaq ulappupput. Ullumilu aamma juullinnginnerani pisiassat tunissutissallu kingulliit pisiariartorneqarput. Ukiumut ulapiffiunerpaasarpoq 23. Isaatitsinerpaasarpugut tassa. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli ippassaq ilanngutassiarput qarasaasiatigut ajutoornitsinni takutinngitsuugarput sammeqqaassavarput. Nunatsinni mamarineqarluartut tassalu appat ikiliartupiloorput, ilisimatuussutsikkut misissuinerup kingulliit takutippaat. Nunatsinni appaqarfinni 19-ini 13-it ikiliartorfiupput, allaat ineqarfik ataaseq ukiuni aggersuni qanittuni appaarunnissaminut ulorianartorsiorluinnarluni. Appat ineqarfiat Ilulissat eqqaaniittoq Innaq ukiut 1980-imiit 2012 tungaanut peqassutsimigut 72 procentimik ikileriarfiusimalluni. Nunattalu kitaani ukiuunerani appat piniagaasarnerat appaarukkiartorneranut ilaatigut pissutaaqataasoq Pinngortitaleriffimmit naliliipput. Nunatsinnilu ukiuunerani appanniartarnerup nunat allat appaqassusaannut sunniuteqartartoq ilisimatuunit aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Juullinngilaat taanni appat ima ittut piumaneqaqaat. Pisisartullu susaallattaapput. Imarloqattaarnerat taanna avalitsinnaveertajaaraatigut. Ukiullu 50-it piniartuusup Nuup eqqaani appaqarluartoq maluginiarpaa. Ikiliartunngillat. Ukioq kingulleq sikutatigamigit ila. Tassa apparparpassuaqarpoq. Aali Nuup eqqaannaani apparpassuupput qanorli maanga allamut illikalaarluni. Nunatsinnili tamakkiisumik isigissagaanni appaqassuseq appariartuinnartoq ilisimatuut misissuinerisa takutippaat. I de fleste kolonier. Kalaallit Nunaanni appat ineqarfippassuisa amerlanersaanni appat ikiliartorput. Ineqarfiillu amerlasuut appaarukkiartupiloorlutik. Kisianni Qaanaap eqqaani appaqassuseq ajunngilluinnarpoq. Nunattali sinnerani ammuinnaq ingerlavoq. Bestanden i Grønland. Appat amerlavallaartut pisassiissutigineqartarneranik ilaatigut pissuteqartoq ilisimatuut naliliipput. Selvom det ikke kun er på grund af Appaqassutsip appariartorneranut piniagaavallaarnerat kisimi peqqutaanngikkaluarpoq. Taamaattorli nalimmassaasoqassappat piniagaanerat kisiat aaqqiivigisinnaavarput. Massakkullu takussutissat amerlanerit takutippaat piujuaannartitsineq tunngavigalugu pisassiisoqarneq ajortoq. Den ikke er bæredygtig. Nuummili piniartoq ernumanngilaq. Taama oqarsinnaavunga appanniartartoratik sinnerlugu apparpassuaqarpoq. Aamma aarlerissutissaqanngilagut naamik. Nunatsinni Islandimi Svalbardimilu appat ineqarfiini appaarukkiartornera ilaatigut ukiuunerani nunatta imartaani piniagaasarnerinik ilisimatuunit tunngaveqartinneqarpoq. Taassuma saniatigut silap pissusiata allanngoriartornera appaqassutsimut aamma sunniuteqarpoq. Og siden de fugle, vi jagter om vinteren herude fra Nunatta kujataata kitaani ukiuunerani timmissat pisarineqartut Islandimeersuuneruppata ilaallu Svalbardimeersuullutik, taava Kalaallit Nunaat nunanut assigiinngitsunut aamma akisussaaffeqarpoq. Imigassamik ikiaroornartumik allatigullu atornerluisuuneq nunatsinnut akisoorujussuuvoq. Nunattami karsia ukiumut 333 millioner koruunit tungaanut atornerluisuunermut atatillugu toqqaannartumik aningaasartuuteqartarpoq. Tamanna Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi misissuisoqarnerani paasinarsivoq. Peqqinnissaqarfimmi isumaginninnermullu tunngassuteqartuni toqqaannartumik aningaasartuutaasartut aallaavigalugit naatsorsuisoqarsimavoq. Matumani aningaasarsiat annaanerat aamma pinerlussimanerup kingunerisaanik aningaasartuutaasartut pineqarlutik. Aningaasartuutilli amerlanerujussuusinnaapput. Atornerluinerup kingunerisaanik toqqaannanngikkaluamik aningaasartuutaasartut, soorlu atornerluisunut peroriartorsimasut ilinniaqanngitsoortarnerannut tunngassuteqartut, aammalu peqqinnissaqarfimmut politiinut eqqartuussiveqarnermullu aningaasartuutaasartut misissuinermi ilaatinneqanngimmata. Kalaallit assassortarissanik suliaqartut perorsaasut isumaginninnermut siunnersortit peqqinnissamut isumaginninnermullu ikiortit Aalborgimut nuussimasut maannalu suliffissaaleqisuusut Nuummut utertinniarnissaat Kommuneqarfik Sermersuumiit sulissutigineqalerpoq. Pineqartummi Nuummi maannakkorpiaq amigaatigineqarput. Kommuneqarfik Sermersuup Aalborgimi suliffissarsiuussisarfik isumaqatigiissuteqarfigaa. Taamaalilluni atorfiit inuttassarsiuussat Aalborgimi saqqummiunneqartalerput. Inuttassarsiuinermi qinnuteqarnissamut piffissaliussaq suli qaangiutinngikkaluartoq. Aalborgimi najugaqartut soqutiginnilereersimasut Kommuneqarfik Sermersuumiit aamma nalunaarutigineqarpoq. Juullinngilaataanni pisiniarfinni sulisut ulaputtunnguupput. Juullimut tunissutissat kingulliit pisiariortorneqarput. Ilaatigullu Kalaallit Sanaavi pisiarineqarluartut ilagaat. Juullinngilaataanni decembarip 23-at pisiniarfinni sulisunut ulapaarfiusarpoq. Ukiumut ulapiffiunerpaasaq 23. Isaatitsinerpaasarpugut tassa. Ilulleqartuugut. Ima tulluarnerussagaluarpoq ilulleq soorlu butterflyerlu. Iskimannip piginnittua Ingo Hansenip atisat pillugit siunnersuillattaavoq. Juullikkunni ukiutoqqamilu atisassat Iskimannimi ilaatigut pisiariortorneqarput. Tunissutissalli aamma pisiarineqallattaapput. Tunisaanerpaapput ilullikujuit qilerniusallu. Ima isertitaqarfiunerpaasaq 23. Værsgo. Bare for jer unger. Fortsat god dag. God jul. Ativiuk? Ja. Nunimi aqutsisup suut arnanit soqutigineqarnerunersut maluginiarpaa. Atisaliortartup Bibi Chemnitzip atisaliai pisiarineqarnerit ilagaat. Tassa Bibi Chemnitz ingerlanneqartorujussuuvoq. Taavalu tassa atisat qanorsuaq cuteikujussuit tamakkua ingerlaneq. Angutillu. Striktrøjer. Taakkua tilbudjungami iluatsitaqattaarpaat inuit. Taavalu ilupaani aamma pisiniartoqartorujussuuvoq. Pisiorluarisi. Legekædenip piginnittua Maria Berthelsen aamma ulapittut ilagivaat. Meeqqanut pinngussat legekædenimi soqutigineqarluarput. Amerlanerillu juullimi tunissutissatut poortorneqartarput. Ulapiffiunerpaasarpoq ulloq taanna. Pinngussat assigiinngitsorpassuit pisiarineqartarput. Nuannequtaa tassa taanna ulapiffiuneq. Ulapiffik taanna. Pisiorluarisi. Kikkulli tamarmik juullisiornissamut pisiniarnerunissaminnik akissaqartanngillat. Pissakinnerusullu juullilernerani arlalitsigut ikiorserneqartarput aamma ilaqutariinnermut naalakkersuisoqarfik illoqarfinni arlalinni ilaqutariinnut pissakitsunut juullerpalaartitsinissamut aningaasaliivoq. Taakkulu aamma Aasianni atorneqarluarput. Ilaqutariinnermut naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoqarfik sinerissami ilaqutariippassuarnut juullerpalaartitsilluni aaqqissuussinissanut tunissuteqaqqammerpoq. Qinnuteqaateqarnikkut tunissutinik pissarsisimasut ilagaat Aasianni innuttaasunut sullissivimmi teamlederi. Tapiissutit imatut eqqarsaatiginikuuagut, sullittakkagut peqatigalugit, qiortaaqatigalugit juullerpalaarneq ingerlatillissallutik. Nunaqarfinni ilanngullugit, 23-ni naatsorsuutigaarput taanna juullerpalaarneq pisinnaassasoq. Aqqusinermi inuit naapitagut apersorpagut taamatut isumassarsisoqarsimanera qanoq igineraat. Isumaqarpunga ajunngitsorujuuvoq aamma taama isumassarsiaq pitsaasumik taamatut pisoqarsimanerani. Tunniunneqartarpoq kusanarpoq. Taamatut suliarineqarnera. Imaallaat ataatsimoortut pisartut. Ataatsimoortitsinerulerpoq. Tunissuteqarfigineqartut qanormita taamatut pissarsisinneqalaarnertik igaat. Periarfissiissut atorlugu nammineerluta sullitagut qaninnerulerlugit misigisimanartarneq iluarusuutigaara. Pisaqartuaannartannginnami aamma inuppassuit juullilernerani aamma arlaatigut pissarsinissartik ilaanni pissarsiaqarnissartik kissaatigisarpaat meerartaqarnerluartut. Ajorinngilara, torrattorujuuvoq tamakkununnga atussappassuit. Ilaqutariit imminnut qaninnerulerlutik, soorlu ulluinnarni sulisartuulluni qanippallaarneq ajorput ilaqutariit. Taamanna aamma qiterisimaarlutik ajoqaaqatigiillutik torrattorujuuvoq. Illoqarfiit arfineq-marluk nunaqarfippassuillu juullerpalaartitsinissamut Naalakkersuisoqarfik katillugit 385.000 koruuninik aningaasaliivoq. Irakimi illoqarfik Ramadi illoqarfiit pingaarnersaanni Bagdadimiit 90 kilometerinik kippasitsigisumiittoq nunap sakkutuuniit ippassaq saassunneqarpoq. Ramadip eqqarniisaarniani Islamisk Statemeersunit upernaaq maajimi tiguarneqarpoq. Tamatumalu kingorna Irakimi sakkutuut eqqarniisaarnianut sorsupput. Maannali tassa tiguaaneq unitsinniarlugu timmisartuni sorsuutinik ikiorteqarluni sakkortuumik saassussisoqarpoq. Ramadi oqartussat ullut pingasut ingerlaneranni peqqarniisaarniani aqunneqarunnaarlugu akisussaaffigilersimassagaat nunami naalakkersuisut naatsorsuutigaat. Immaqa amerlanerpaat juullikkunni eqqissisimaassallugit ilaqutserissallutillu ferialereerput. Amerlasoorpassuillu assigalugit nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat ilaat eqqissisimaarpoq. USA-mi præsidenti Barack Obama Hawaiimut juullisioriartoq feriarnermini golfernissaminut tamaani piffissaqarluarpoq. Obamap qularnanngitsumik ukioq manna ulapissimaqisup ilaquttani peqatigalugit Hawaiimi qeqertat ilaanni Oahumi juullisiussaaq. Januaarillu aallartinnerani Washington DC-mut utissalluni. Nipilersornerup silarsuaanut saaginnariarta. Nipilersugaq Miss Daisy kalaallimit Ilang Lumholtimit saqqummersinneqarmalli Danmarkimi nunatsinnilu tusaamaneqarlualerpoq. Ilangip nipilersornerup silarsuaani danskit nipilersortartui tusaamasarpassuit suleqatigisarpai. Maannalu Miss Daisy aatsaat siullerpaamik saqqummersillugu. Amerikami Los Angelesimi aasarisseruttornerani Miss Daisy musikvideoliaralugu immiunneqarpoq. Og der har været rigtig god modtagelse på det. Nipilersuaq Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu nuannaarneqarluarpoq. Tamannalu nuannerpoq. Så det er skønt. Meget, meget dejligt. Ilannguaq Lumholt Ilang Los Angelesimiitilluni nipilersuusiorpoq. Jeg har blandt andet været 3 måneder i Los Angeles. Ukiup aallartinnerani Los Angelesimiippunga nammineq saqqummersitara suliariartorpara allallu taalliukkiartorlugit. Skrevet til andre kunstnere. Erinarsuullu filmimiit Driving Miss Daisymiit aallaaveqartoq nipilersortartoq Ilang 38-nik ukiulik oqaluttuarpoq. But the speed limit's 35 here. Miss Daisy tassaavoq arnaq kisimiittoq utoqqasaaq immikkut biilertulik. Miss Daisy inuuvoq uteriitsoq qungujusseqarpallaanngitsorlu. Tamatigut biiliutsikkaangami tunorlermi issiasartoq. Tamannalu musikvideoliami takutinniarneqarpoq. Ilang IT-lerinermik ilinniagartuuvoq, nipilersornerli qimavissinnaasimanngilaa. Maannalu nipilersortartuni tusaamasanik ilaatigut Medina, Rasmus Seebach allallu suleqatigisarlugit. Ilang qatanngutigiinni nukarlersaasoq ilaquttaminit Lumholtikkunnit nipilersornermik aallutaqarluartuni perortoq tusarnaartitsinissamut tunuarsimaannginnerarpoq. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme tilbage og håber snart. Qilanaarpunga uteqqinnissannut, neriuppunga aamma nipilersoriarfigisinnaassallusi, tamassilu juullimi pilluassamaarisi. Og glædelig jul. Ja, juullikkunni mininneqartussaanngitsunik naggasiuteqassaagut, tassa nerisassat. Juullimi nerisassat assigiinngitsorpassuusarput. Qaqortumimi ilaqutariinnguit Pingaartitariilluagaasi ilagaat Kalaallit Nunaanneersunik nerisassiornissartik. Aamma aana tuttu. Ukallit aqissit tuttut kapisillit allarpassuillu juullimi nerisassatik ulapputigisarpai. Ukiut tamaasa tassa aqissertaratta pissaqaraangatta. Qujanartumik tassa aasiit erninnguatta aqissertaavi ukalertaavali nerissavarput. Taanna tassa Nuummi aqissertarami. Qamaniipput tikuleriarlugit ataatsit. Juullimi nerisassaminnik ulapputissaqartuarpoq. Ukiorpassuit tassa uagut ima ileqqorigatsigu. Uagut aamma angerlarsimaffitsinni aamma uima sunaaffa. Tassa tarajorterisaratta ukiakkut qalerallit taavalu kapisillit. Aamma Iqalunni pissaqaraangatta pisaraluarpugut. Kisianni tassa ukiuni kingullerni kapisillit. Qanigisagut ilagalugit tassa kinisartuutissaagut iffialerlugit iffialiamik. Allanittaaq aamma peqarpoq. Taava aamma seernarsisorujussuugama ukioq manna paaliarsuaq ulikkaarlugu ippassaani aamma sanaqqikkama inuit aamma nuannarisarnermik alutorisaramikkit. Tassa aamma makku ilanngui tassa aamma seernarsiaq imaattulerlugit uanitsulerlugit nerissaqaagut mamartaqaat taakku. Naveersittarpunga kiterivallaaleraangama. Kinguleqqiutit aamma pingaartittarpai. Taava tassa risalamangaliortarami uiga ukiorpassuit nuannarisaa. Taava kigutaarnanik miseralissavagut. Pajutsinnikuugami kigutaarnani taqqani qujanavippoq. Aamma taama ajornartigisoq ukioq manna. Paarnallit kigutaarnallit. Juullisiorlunga kutsu, kutsu, kutsuussaasi. Qujanarlu tamanut ukiumut qaangiutilersugut. Mamarunavipput naannginnitsinni aqagu juulliaqqami silamik ilimasaarut saqqummiuteqqaassavarput. Qaanaap nalaani allaaqqinnerussaaq 35 tikillugit ississalluni. Upernavimmiit Qeqertarsuaq tikillugu nuianerussaaq piffissallu ilaanni nittaatanngikkuni nittaallertassaaq. Sumiiffiilli ilaanni kujassat kangisimmik kangisimmilluunniit suffarissaaq 25 tikillugit ississangatinneqarpoq. Sisimiuniit Paamiut tikillugu allaaqqeqqaariarluni ullup ingerlanerani avannaaniit aallartittumik nuialissaaq arfineq-pingasut 16-illu akornanni ississaaq. Avannaani issinnerussalluni. Paamiut nalaani avannamik avannakippasimmilluunniit ullup ilaani anorikilliartortumik anorsarinnguuttarsinnaasumillu suffarissaaq. Avannaani ullup ingerlanerani kujasimmik anorsarinnguuttarsinnaasumik suffarissalluni. Nunatta kujataani allaaqqinnerussaaq unnukkulli kujataata kitaaniit aallartittumik nuianerulissaaq arfineq-pingasut tikillugit ississaaq. Tasiilami allanngorartumik nuissertarluni tamaani arfineq-pingasut tikillugit ississangatinneqarpoq. Kiisalu Illoqqortoormiuni allaqqinnerussangatinneqarpoq tamaanilu 15-it 20-lli akornanni ississangatinneqarluni. Tassalu juullertinnagu Qanorooq oqartitsinerput kingulleq ataasinngorpat decembarip 28-ani nutaarsiasseeqqissuugut. Maanngaanniillu KNR-imiit juullisiorluarnissassinnik kissaappatsigit ajunnginniarisi.